Nyob zoo tsoom mloog sawv daws zoo siab hnub no yuav rov qab tuaj qhia dua ib zaj khawv koob ntxiv. Zaj khawv koob no yog zaj khawv koob lawv hais tias khawv koob khi tus hlub lub siab kom hlub yus ib leeg nkaus xwb. Ces koj yog tus poj niam los koj yeej kawm tau coj mus siv rau koj tus txiv, koj yog tus txiv neej los yeej kawm siv tau rau koj tus poj niam, koj yeej kawm tau mus rau koj siv rau koj tus hluas nraug, koj yeej kawm siv tau mus rau koj tus hluas nkauj no. Zaj khawv koob no yog koj ua lawm na, ces nco ntsoov na, zaj khawv koob no mas ua li no kuv qhia nej os. Nej ua rau ib khob dej rau koj tus hluas nraug haus los tau, koj tus hluas nkauj haus los tau, koj tus poj niam haus los tau, koj tus txiv haus los tau. Koj ua tag, koj tshuab, koj ua peb zaug tag na, koj ua peb zaug tag koj tshuab peb pas rau qhov khoom ntawd rau koj tus hlub tus tshua los yog tus txiv los tus txij tus nkawm noj los tau, nws haus los tau, ua rau khoom noj los tau, ua rau khoom haus los tau, ua rau dab tsi los tau, ua rau tsuav yog hais tias qhov kom nws noj los yog nws haus nkaus xwb. Ces koj ua peb zaug tag ces koj tshuab peb pas rau qhov khoom ntawd ces muab rau nws noj xwb ces nws lub siab lub ntsws ces khi kiag nrog koj li lawm ntag. Yeej tsis muaj lub siab lub ntsws uas xav mus tham hluas nkauj, xav mus tham hluas nraug, yeej tsis muaj lub siab lub ntsws uas xav tso koj tseg li lawm. Lub siab lub ntsws muab khi kiag nrog koj lawm vim rau qhov koj yog tus ua no. Nco ntsoov, zaj khawv koob no tsis muaj zaj thim na, kuv qhia rau nej os, tsis txhob lam tau lam coj mus ua dog ua dig na, rau qhov hais tias tsis muaj zaj thim no. Yog koj coj mus ua dog ua dig es yog lawv nyiam koj thiab koj nyiam lawv tiag tiag lawm mas mam ua na. Yog hais tias koj lam tau lam ua ib chim lawv cia li tiv koj los ua no ces thaum kawg yus tau tus uas tsis raws lub siab xav kuj los muaj thiab no. Qhia li ntawd, khawv koob feem ntau ces yeej tsis muaj zaj thim. Ib co cov kuv tsis qhia hais tias muaj zaj thim mas vim rau qhov nws kav li 7 hnub, 15 hnub, 30 hnub ces nws huaim tag nws thim tag lawm. Ho zaj no mas qhia rau nej kav ib sim neej na, tsis muaj zaj thim rau nej. Qhia li ntawd rau nej es zaj khawv koob ces hais li no na. Phuj thaas raj ta maas, tha maas, raj ta maas, xav khas, raj ta naas, naj phuj, phuj thaj laj, thaj haas, yaa kim, khaj le, oos, xaj vaj naas. Koj hais li no peb zaug tag, los yog koj xav li no hauv koj lub siab peb zaug tag xwb ces koj tshuab kiag rau qhov khoom, los yog qhov khoom noj rau koj tus hlub noj, los yog koj tshuab kiag rau khob dej los peb xij los kav liam, kas fes los kav liam, dab tsi los kav liam, tsuav yog khoom noj khoom haus rau koj tus hlub tus tshua nws noj xwb ces nws yeej khi kiag tau nws lub siab nrog koj li lawm no. Es yog hais tias koj kawm tau lawm ces ib hnub koj ua ib zaug los tau, ob peb hnub koj ua ib zaug los tau, yim ua ntau zaus npaum cas ces yim muab koj tus hlub ntawd lub siab khi nrog koj heev npaum li ntawd xwb no. Es qhia li ntawd rau koj, es yog hais tias koj txaus siab xav kawm ntxiv no los xav kawm khawv koob li cas no los ho comment tuaj rau kuv thiab. Es nco ntsoov kuv tsis muab sau ua ntawv Hmoob vim rau qhov tias sau ntawv Hmoob ces nej nyeem ces yuav tsis meej lawm, es kuv muab hais ua lus Mab es nej mam li sau lub suab ntawv Hmoob kom nej to taub xwb es ua tsaug nej cov los kawm hnub no.